adorang sotapuka perminggota, jumulo mahita mertangiang nahohom di bagasan rohat tabe. Saluhut perhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Jumat Agung, Tuhamu amanami, inanami, naposo bulung, nama dohoti permingguan sadarion, di bagas joro nang di bagas nabe. Tabe ma di hamu perhalado nami, jala di pasu-pasu di batama hamu, naro di bagasan goarni Tuhan Yesus. Huriani Tuhata, sadarion, ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, tongondo akasahita diusung ibana, jala aka pardangolata di porsan, alayang gorohata madok, debatado mamicang, mamukul dohot pasipal ibana. Hape alani pangalosiota ibana tartulang, binai ni hajahota ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang paritean ni hasonangata, jala binahen ni bugangna malum ita hilala. Luhut do hita lilu songon biru-biru, ganup masih todong dalan nabe, alai hajahaton ni hita, sudena dinahon Jahoba tu ibana. Alai di halamohot Jahoba do parsipalna mangai sahit, ia dung dilehon hosana bahen pelean pardengganan. Idaon nama boni jala pagajangonna ari-arina, jala majadi malomoni rohani Jahoba, marhite-hite tanganna. Atong naung tartanom do hita rap dohot ibana, marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na ibaru, songon Kristus naung hehe sian akan naung mate, hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayanggo nunga hapunan hita dohot ibana, dinarap mate hita dohot ibanai, suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Atok tapuji matuhata, maredde mahita sian buku Eden nomor 20 sada, ayat sada sahat ayat tolu, Yesus mual ningoluku.
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ay situa ni malim na songonido tama dihita. Nabadia, naso marlaok, naso marlidang, na marbolat siyan akka pardosa, naung gabi tumibo siyan akka banua gidjangi, naso pola ganuk ari pasahaton jumolo pelean, ala ni dosa na sa diri, dungi ala ni dosa ni bangsoi, songon akka situa ni malimi, ay sahali doi diulahon, dina pinelehon nai dirina, haleluya. Martangiang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, na mamorsad dosa nami, na jonjong dohami di julom, marningot ho na tergatungi, takas dohuat tusihami, habeberni ni natinaumu di dolog Golgata. Tuki dohami, marningot dosa nami, na makorhon hamamatemi, asi maroham, urupi mahami, asagabi upan ni halau jaun muhami. Amen. Udul mahamu. Marede mahita, siap buku ede nomor 622 ayat sada, masai nal di akka pertikian. Sikap ni patik ni debata dihita di sadarion, ima na tersurat di konvensi HKBP 1950 sada biddu pitu haluaon siad dosa. Taha porsiai jala taha tidak kodo naso dapot haluau siad dosa marhite-hite ulaun nadinggan. Manang marhite sian gugu sadiri. Holan sian asini rohani debatado marhite-hite panubusion ni Yesus Kristus. Ia dalam majaloi ima marhite sian haporseaon
naniula ni toddi parbadia. Asa diauhon hasesan ni dosana, pinarade ni Yesus Kristus marhite hama matenai. Haporsiaon sisongonido dirajumi debata, nagabe hapitoran di juluna. Yohanes 3 ayat 10, 2 Korintus 8 ayat sia, ulaun ni apostel 4 ayat 12. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, saya pagugoi mahami, mangulaw mangumbar tu patikmi. Amin. Marede hita siat bukede nomor 70 sia ayat sada rodi 2 tina pojot rohaku. Tatopop tima dosata nagodangi, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tujolom, uhilalahami rikot do asini roham disaluhut hami alak pardosa. Alani ido humbaen nah upaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halomohon roham amatean ni akka pardosa, alai pamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hage duhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahotma asi niroham dihami marhite-hite panondangion dohot hagogoon ni tondi parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangaloho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong imbar ni i, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binaheni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata baen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 84 ayat sada aut na ginorga turuhaku. Tatangihon ma hatani debata ima turpuk epistel di parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di Heber 4 mamuka sian ayat 14 sahat 10. Ope di bahen nang adong di hita situani malim na bolon nang manorusi akka banua gijangi. Ima Jesus, anak ni debata, gomos mata tiop nang taparahatopo ti i. Aina dodong hita situani malim natarbahen dongan makilala di akka hagaleota.
tung natarujun do ibana dina saluhut songon hita, alai dang merdosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para sia-sian. Asa tajalo taluk ni roha. Jala asa dapot asni roha hita bahen pangurupion. Ditiki halehetanna. Ido sahatna. Martua do akka natumangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amen. Mari dehita sian buku ede nomor 80 ayat 1 dohot 2. Yesus nang menobusau. Tahati dakon ma hapor siautai songon na hinatindakon ni dongan sahapor siaon di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama palgobo na sutusan na tuno palangi dohotano. Au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinuhon si Maria. Nagabegabian sianton di porbadia andora soha buluhan. Ido tuhata na pemau nabernit di pengumuman silatus. Nama terpajal do ibana di hau pinasilang. Na tua notoru do ditanom. Na mulak mengolu di hari potuluhon. Nama naik tu surgo lahung tu siamun di bata Jehovah. Ama naik pagogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangumumi halak na mengolu dohot na mati. Au porsea dito di porbadia, jal adong sada huria na badia, huria kapanya Kristen akan na badia, dohot gasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosokot dari menghalak na umate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Teting tangyang pangondianon. Oras madihita saluhuna.
Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat maddohoti parmingguan parningotan ni hamamate ni Yesus Kristus di Sadarion, di hamu amang inang naro di bagasan joro, dohot na patupahon parmingguan di bagas Taganuk B marsada-sada, songoni nang maddohoti pacara kebaktianon marhite jum. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhuna. Tikting na cepek di hita di Sadarion. Guarni mengguta Sadarion ima Jumat 5 April 2022. Ima parmingguon laho marningot hamamate ni Yesus Kristus di hau Pinorsilang Jumat Agung. Partikian do tiki parsagi ni tautan Google form rangkaian perningotan Paskah di HKBP Serpong di tahun non nunga ditotopon rapot parhalado ima tong dope ikon mendaftar hita marhite Google Form laho maddohoti permingguan rangkaian Paskah. Songonon ma pertikian Paskah dohot perbagian tautan Google Formi. Di Minggu 10 April Minggu naro kebaktian subuh buah-buah ijuk ibadah sadap pa ibadah 1 Paskah jam 8 do ibadah 2 Paskah jam 10.30 nunga dibuka di hari Selasa nasal puing tanggal 12 April 2022. Jala tu hari Senin tanggal 10 April ima ibadah Paskah hari kedua pukul 10 siang pukul 7 malam nunga dibuka di hari Rabu tanggal 10 April. Molo adong narikot dope taringotusi boy ma dihubungi administrasi ni Huriata molo tung adong dope naneng masuk molo dung tutup haduan. Songonima songon tikting di perminggota di Sadarion martangiang mahita. Debata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang amanami situtu doho marhite Yesus Kristus anak haholongan mi na manaon nabernit ala ni pardosaon nami. Rodo hamin waing tujolom uduk jala hohom marningot saluhut akka pangalaw siyon nami. Unang tulak hami aliamang, say marpuamati maroham, ala ni Jesus Kristus naong mate humoko pami. Tuhan Jesus Kristus, Raja ni Huria, kusisaon jala marsak rohanami marningot, ikot taunon mo na porsuk di hau Pinorsilangi. Ho na somarlaok, na somarpipot, ikon manaon ala ni dosa nami. Tungsura di si hami di partikyani, radang muka pamangan nami, makatidak koko. Alay na mapurus mahami tuholong mi na boloni, na ikot taonon mo manaporsuk jala na berniti, sahat rodi ujung na, hamamatim di hau Pinorsilangi. Dalanmu manaluhon sorop ni hamatiani, marhite na mulak manguluho Tuhan nami diari patuluhon, jala manaik tu surgo. Hatamima napapos rohanami, pasu-pasu mahami di pakirimon na mangulu, asa parsidohot rabdohot ho, manean harajaonmu sa liling nililing nai. Roma ho di bagasan to di porbadia, di ulaw na badia na naing ni patupan ni Huriam Sadarion, jala papos marohanami, taruli roti hanguluan, dohot mudar perpadanan naung durus humokop torop halak, bahin hasesan ni dosa nami. Asima nang roham, unang luas hami talu ala ni portibion, pahisarma pamatang doho to dinami sian nasa parsahiton, hasusaan dohot parkilon.
Asa dirgak panali nami mardalan rab dohoto sahat rodi hasusudan ni bohal nami. Pasu-pasu maka sudut nama tua na toras nami akanong suda gogo nang napiak di podoman na alani hangaluton dohot sahit. Asa toktong sabam marhaporusan tujolom. Pasu-pasu ma akasuduk na posok anak dohot boru ni huriami. Pahopunami si kolaminggo do namay teki. Si burmagodang nasida di bagasan pangaramotion mo. Asa toktong lam tupitana haporsyaon na. Parsidohot nasida sahat ro di ujung na. Pasu-pasu manang pamarita nami amang Presiden Jokowi dohot amang Kiai Haji Maruf Amin songoni nang jajaran na asa marhiti na sida marparbue akan nauli di negara namion tudos tulomoni roham. Pasu-pasu nang uluan ni huriami opuye porus padita Robinson butar-butar rap dohot pimpinan na opat nai rodusude akan naposom padita di huriami asa toktong taripar pakobasyo di huriam gabe pasu-pasu dihami nang dilihat portibion. Upara dihami marohanami naeng tumangihon hatami na naeng dipasahat naposom padita hotma pasaribu. Parsahalay ma naposom napasahaton jala tarudilas ni roha hamian non tinamulak hami tubagas nami be lampos roha nami madalani ngolu sigano pari. On matuhan elehelik nami jalo mamang sikop di bagasan guarni Yesus Kristus anak haholongami. Amen. Marede sian bukuede nomor 86 ayat sada 22 silang nabadiai. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramot yakati-ate dot pikiran munabe di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Horasma dita saluhut na, barita nauli dihita diari parningotan hamamate ni Tuhatta Jesus sadarion, hata ni debata na tarsurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 52, ayat 10 sahatro di ayat 15. Yesaya 52 ayat 10 sahatro di ayat 15. Hati bulon dohot hamek meton ni naposo ni Jehovah. Idama
pistardo pabbahenni naposokku, tarhisat do ibana jala di patibbo, gabe tibbul situtu sogut. Ia songoni songgok ni rohani torop halak midaibana dibahen hina rohani rupana, dibahen tadina siat jolma hian, rupana pe maradupon jolma. Songoni do urasonna torop akka bangso parbigu sugut, hohombe do akka raja maradupon ibana, ay hala na sodung panahatan ni baritai na sida do marnida. Jala hala na sodung ubbegesa ido mangatusi sogut. Ima sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Adong dope di dok rohamuna manginang na umila sian uhuman di penjara. Menurut saudara, adakah yang lebih memalukan daripada vonis dinyatakan bersalah dan harus dipenjara 10 tahun, 20 tahun? Seharusnya inama naumila, itulah hal yang paling memalukan seharusnya dalam hidup kita. Pola ditakup diadili itu sudah memalukan. Ido upana molota payutihu berita di televisi, godang dong halak molotar dapot jalai takup diproses, dungi adong wartawan meliput, atar dihukumi mabuhina. Iba mabuku manang koran isi majujungna, ipake topi, dipake kacamata hitam, walaupun akhirnya orang juga tahu siapa dia. Karena memalukan. Tungpe godang parjahat naung tardapot, tong dominar bohina. Dia sudah pakai rompi oranye, tahanan KPK, ketika diwawancara bahasa tabihita hingar dotong bohina mengalusi suku-suku. Mekel, senyum. Bahkan sepertinya bangga. Apalagi mamolo divonis hukuman mati. Itu hukuman yang paling berat. Bukan saja paling memalukan, tapi paling berat. Tiki dieksekusi hulaling nasidak karena hona hukuman mati ada hulaning bagasan rohani halahiyate. Apa kira-kira yang ada di dalam pikiran mereka ketika regu tembak sudah siap-siap menghabisi nyawanya? Molo makatahi tataring oto status golongan tingkatan manang kasta. Nianang go diadupan ni Tuhani songon halak Kristen hita sarupa do sude diadupan ni Tuhani. Dan ita he? Tapi faktanya tidak. Molo tabereng molo manaringoti status, dia do status manang golongan yang paling rendah. Kasta yang paling rendah. Hamba, hatuban, dulos molo di bahasa Yunani, alai agak halus memang molo di bahasa Batak, naposo, hamba. Satu hal yang harus ada di dalam diri seorang hamba adalah patuh, holanido. Tang boyadong nasing iko patuh. Uduk tulomo ni rohani na marsuru ibana, tulomo ni rohani tuan na napuna ibana. Yang ada di dalam kepala seorang hamba hanya satu, patuh. Di upasan ni Tuhan Yesus, upama ni Tuhan Yesus, igo baru Tuhan Yesus do taringot tu hamba na setia, hamba yang setia, dia menunggu kapan tuannya pulang baru dia bisa tidur. Dia tidak bisa makan sebelum tuannya makan. Bayangkan, ikut taonon na male, ikut taonon na modohodok, sebelum ikon parjolo tuan na nanilayanan nai, sonang baru pe mana bui sonang.
Itu seorang hamba. Turpuk jamita di parningotan hari hamamaten itu hatta Yesus Kristus manang Jumat Agung sadarion Yesaya 52 ayat 10 tulu saat rodi ayat 15 on ima taringot tunaposo ni debata hamba Tuhan, hamba Allah nani gobarhon dengan gaya bahasa kontradiksi. Bahasa hudok kontradiksi tabereng abang inangda di sada sisi di ayat 14 di gobar hodo di sinaposo ni Tuhani gagal, seorang yang gagal. Danga dong jolmana yakin mamereng penampilanna. Danga dong jolmana posrohana mamereng topana, mamereng bohina. Danga dong jolma nalomo rohana mamereng ibana. Melihatnya pun orang tidak sudi. Direhei do ibana, ditijuri, disiksa, sap mudar pamatangna, sap mudar bohina, dang tarida be pardopahan na namar sahalai. Dang tarida be pardopahan na nalabohi. Alanga sap mudar bohina. Film tentang penderitaan Yesus yang berulang-ulang diputar ya. The Passion itu menggambarkan bagaimana penderitaan Tuhan Yesus. Walaupun banyak yang mengatakan terlalu over, orang Yahudi, orang Israel sampai protes ya ketika film itu pertama kali diedarkan. Enggak mungkin nenek moyang kami sekejam itu, ninnahalahi. Mungkin terlalu over, tapi itu gambaran. Kelam, gelap, penuh darah, penuh luka. Tak nampak lagi wajah Yesus yang berwibawa, yang penuh kasih dan kelemah lembutan. Alani dang heram molo sude si bursik. Semua orang memalingkan wajah, tidak tertarik untuk melihat, bahkan tidak sudi untuk melihat. Jalaha musena masa dinaposo ni debata haru manuhu silang naipe dan kuat beibana. Karena beratnya penderitaan. Manuhuk silangi penungan yang runggang naposoni Tuhani. Gabi disuruh sahalak solidaduma isetahe. Siapa yang disuruh menggantikan Yesus memikul salib untuk sementara membantu? Siapa? Simon dari Kirene. Kalau cerdas cermat Alkitab harus cepat jawab ya. Asa monang. Simon dari Kirene menggantikan. Karena serdadu melihat dia tidak sanggup lagi. Lemah, tak berdaya. Di hatabata, di do, sape songgot rohani halak natorop marnida bohina, di bahen hina roani rupana. Di bahen tadina sia jolmahian dalam bahasa Indonesia, begitu buruk rupanya, bukan seperti manusia lagi. Dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Wah, luar biasa. Lalu kalau bukan seperti manusia lagi, seperti apa? Ibagas rohat tabi matalusi. Dan satu hal yang paling mengerikan adalah vonis yang diterimanya. Hukuman mati. Hukuman mati. Naposoni Tuhani divonis sebagai terbidana mati ikon dipasilakon. Namun nakamanginang saudara-saudara, salib itu bukan hanya hukuman mati, tapi salib itu hukuman mati terberat. Kenapa? Karena orang yang disalib itu matinya pelan-pelan. Apa yang menyebabkan dia mati? Kehabisan darah. Luka di tangan, di dada, di seluruh tubuhnya. Berbeda dengan orang yang mati ditembak atau hukuman mati guillotine, pasung ya dipancung. Itu langsung ditembak betor mate, enggak sampai hitungan menit mungkin ya. Tapi hukuman mati Yesus disalibkan siang hari sampai petang hari. Sampai dia berkata,
sudah selesai. Dungi tos mahosan. Piga jomi bayako kita. Mulai dari diadili, ditangkap tengah malam kemarin, tadi malam, diadili dari pagi tadi, subuh, di Getsemane dia berdoa, ditangkap, lalu seharian ini dia menjalani siksaan, pukulan, tendangan, hinaan, ludah, luar biasa penderitaannya. Salib bukan hanya hukuman terberat, tapi juga yang paling memalukan, puasa. Ay halak na terpidana ikon mate di pasilakon itu diarak. Mulai dari pengadilan diarak, dia sendiri yang memikul salibnya di depan umum dan disalibkan di tempat terbuka, di tempat yang tinggi sehingga semua mata bisa melihatnya. Di Golgota. Bahkan parjahat narap di pasilakon, begitu rendahnya Tuhan Yesus pada saat itu, parjahat na ipasilakon di habirang ni Tuhan Yesus ipe sampai mangarehei. Ngarap pak nasida honauhum sebagai terpidana mati, mangarehei do pe ibar. Aidang na Kristusi hoina. Ay monotohodo Kristus ho, bapalua matong dirim, la palua mahamya tong hita na to, lusianonin na. Tarhonado pe mangarehei. Sudema na mamereng mamursik. Adong marasyan nama mereng ipe mate hoin na bursi mahoin at sugari halak bataki ate imarasi donon ya kanatorop na mamulus pe mate hoin na tao ma inna da songoni tahe ita halak bata mulo mamereng kasih songoni tao ma tao tonisina akai marai padok na toropi mamereng Jesus na tarsilangi. Tapi apa kesalahannya? Tidak ada. Itu yang lebih menyakitkan lagi. Bukan hukuman matinya yang menyakitkan, dia dihukum karena tidak bersalah. Dangarong jupang kesalahanna. Dang jupang ni silatus. Sampai merburi silatus alias mamudarni halakos yanawinna. Dang jupang ni situa di malim salana. Lalu apa yang terjadi? Fitnah. Cara yang paling gampang. Fitnah, seperti yang sering terjadi di negara kita, di tengah masyarakat. Fitnah. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Ini sudah difitnah, dibunuh lagi. Supaya bisa dibunuh, difitnah dulu. Irang-rang natoropima fitnah. Dungi tumagon si Barabas malua daripada naso marsalai diu malua. Lebih baik Barabas dilepaskan, yang penting Yesus disalibkan, dihukum. Aut sugari saunari nama sai bangai komar suara Komnas HAM mate. Dan itahe amang inang, seandainya itu terjadi di abad 21 ini, sekarang ini, sudah seharusnya Komnas HAM protes, bersuara, bila perlu demo. Menuntut keadilan. Manang molo disihita, disihamu amanginang. Iberek kamu Tuhan Yesus tersilang ahado hulaning bahenommu. Usukum majuamu. Pasob buammu do Tuhan Yesus tersilang. Manang songon na terjadi, songon na torok masa atau emak paula sobinereng mak. Na penting roha pinar roha martangiang iba bagasan. Idorati. Banyak orang yang tidak berani berbuat apa-apa ketika melihat sesuatu yang salah, yang tidak adil. Apa yang terjadi saat itu adalah satu peristiwa yang sangat mengerikan, tidak manusiawi. Ido bain nadido Tuhan Yesus. Tidak diturpukon nakin tadi sia jolmahian rupana. Tampaknya bukan seperti manusia lagi. Di sada sisi naposona na menderita doibana alai. Itu tadi kontradiksinya amanginang. Di sisi yang lain pistar do naposonai.
Tarhisa doibana jala ipati boga betibul. Ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Di ayat 14 dikatakan dia lemah. Tak ada orang yang sudi melihatnya. Tapi di ayat 13 dan di ayat 15, dia pintar, napistar doibana. Ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Dua karakter manang dua pangalahon na menonjol sian naposo ni Tuhani di son ima na parjolo mulia, agung, natibul. Napaduahon patuh. Pangului tu debata na marsuru ibana. Di Jesaya tongdo di Jesaya bid 242 tongdo turpuk taringot tu naposo ni debata didok disi ida mana posoki nahutogu nahupilit hasudungan ni rohaku. Nung ngahuape hontod di kutu ibana. Lihat, itulah hambaku yang kupegang, orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Mendengar kalimat ini, saudara ingat ada ayat lain, ada kalimat lain yang pernah terdengar seperti itu? Ada yang ingat? Inilah hambaku yang kupegang, orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Kalimat itu jugalah yang diucapkan Allah ketika Yesus terdidi, dibaptis. Inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Jadi apa yang tertulis di Jesaya ini jelas benang merahnya. Padahal jaraknya ribuan tahun, ratusan tahun. Yesaya berbicara, bernubuat tentang Tuhan Yesus, Juru Selamat kita. Yesus naposo ni debata nama naon, Yesus hamba yang menderita. Alanido ubaina di dok Tuhan Yesus tuak kasisianna di Yohanes 15 ayat 10 molo dihosomi portibio kamu boto hamuma naung jumolo doau dihosomi. Yang mau Yesus katakan, ketika dunia membencimu jangan kaget, jangan takut. Aku sudah lebih dulu mengalaminya dan aku sudah mengalahkannya. Hamba Tuhan yang hina, disiksa, direndahkan, dihukum, dianggap tidak penting, tidak berharga, ternyata sedang melakukan satu misi penting. Dia dianggap tidak penting dan tidak berharga, ternyata dia sedang melaksanakan misi yang sangat berharga, yang sangat penting. Apa misinya? Menyelamatkan dunia. Memikul dosa dunia. Songona idok ni Yohanes padidi, ujupa-jupa ibana dok Tuhan Yesus, odo biru-biru ni debata nama morsan, dosa ni portibion. Songona detai, nomor lo nabadia hita taide hodui, o Yesus naung sineat. Domba yang disembeli yang memikul dosa dunia. Bukan hanya dosa murid-muridnya yang 12 orang itu, bukan hanya dosa orang Israel, tetapi juga dosa saudara-saudara dan saya, kita. Dosa dunia. Itulah misi besar menyelamatkan dunia. Saudara-saudara, terutama saudara penggemar film-film superhero, biasanya kalau di film-film superhero kan hero-nya awal-awal atau pertengahan biasanya kalah gitu ya. Berhasil dikalahkan, berhasil ditaklukkan begitu. Lalu penjahat bersorak-sorak. Tapi bukan film superhero namanya kalau tidak happy end. Menjelang akhir baru dia berhasil melepaskan diri, superhero-nya dan dia melaksanakan misinya. Akhirnya berhasil menang. Mengalahkan penjahat. Yesus, hamba Tuhan itu seperti seorang superhero, lebih dari superhero. Meskipun dia mati. Tungpe mate Tuhan Yesus di hau pinor silang, dang namarujung disi HP ceritai. Justru di dunia kematian itulah misi sedang berlangsung.
Apa misinya? Manaluhon sorop ni hamatean. Manaluhon sorop ni dosa hamatean. Jo hamatean di dia hamonangami, jo hamatean di dia sorop mi. Nga ditaluhon Tuhan Yesus di bagasan na dua borngini ibana di dunia kematian. Aheon ni Tuhan Yesus yan namate ima bukti hamonanganna. Gabe hohomma akkaraja maradup ponibana. Banyak bangsa tercengang, raja-raja pun mengatupkan mulut. Wow, ternyata dia juru selamat. Dia bukan orang biasa, dia bukan tokoh biasa, dia bukan superhero seperti dalam dongeng, tapi dia nyata lebih dari superhero. Dia adalah Tuhan, dia adalah juru selamat dunia. Bahkan di son halak nasodung panahatan ni barita ina sida domar nida. Halak nasodung begesa gabe mangatusi. Bahkan sebelum itu terjadi, apa yang terjadi ketika Yesus masih di kayu salib? Sahala solidadu maka tidakon. Ketika langit tiba-tiba gelap dan gempa bumi, lalu seorang serdadu yang turut menyiksa dan menyalibkannya, apa yang keluar dari mulutnya? Sungguh dia ini anak Allah. Pengakuan. Jelaido di hati dakon Apostel Paulus. Di suratna di Filipi 2 ayat 8 sahatro di ayat 10 sada. Di sisongonon. Di patutoru do dirina nagabe panguloy do ibana paimamate pola tung mate tarsilang. Alanido di patibo debata ibana. Jala di basa-basahot tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa sobatu goar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gijang. Dohot na di tano nang na di toru ni tano. Jala asa nasa na marsuara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, di kota Makau, Makau itu di Cina ya. Makau agak belakangan dia diserahkan ke Cina, dia dulu jajahan Portugis. Ketika Portugis menjajah Makau, Portugis mendirikan sebuah gereja yang megah, yang besar. Katedral Saint Paul atau di bahasa Portugis Katedral Sao Paulo. Dibangun tahun 1602 sampai 1640. Lalu pada 26 Januari 1835 ada taifun, angin ribut, badai, dan sekaligus api. Lalu gereja itu hancur, terbakar, runtuh. Dan hanya menyisakan tembok bagian depan dan salib di atas yang terbuat dari perunggu. Situs gereja itu terletak di bukit, ada 68 anak tangga untuk sampai ke sana. Bagi saudara yang pernah ke Makau pasti pernah melihat itu. Sampai sekarang Katedral Saint Paul ini menjadi ikon, menjadi simbol dari kota Makau. Beberapa tahun kemudian sesudah runtuh, jadi sesudah kejadian di tahun 1835 ada sebuah kapal yang karam, dihantam ombak dan badai, hancur. Sebagian besar penumpangnya tewas. Ada hanya beberapa yang berhasil selamat mencoba bertahan di laut. Salah seorang dari orang-orang yang berhasil selamat itu bertahan dengan sebilah papan dari puing-puing kapal yang mereka tumpangi, dikelilingi oleh laut. Dia tidak tahu mana utara, selatan, barat, timur. Dia hampir putus asa. Berhari-hari.
sampai akhirnya angin dan ombak membawa dia. Dia juga tidak tahu di mana, tapi dari kejauhan dia melihat ada salib berkilau-kilau di terpa sinar matahari. Melihat itu harapannya timbul, berarti dekat dengan daratan. Salib itu menuntun dia mencoba dengan sekuat tenaga berenang mendekati salib itu. Sampai akhirnya dia berhasil tiba di pelabuhan Makau. Salib dari gereja yang runtuh itu menyelamatkan dia. Dengan mata yang tertuju pada salib, harapannya muncul. Dengan mata yang tertuju pada salib, dia berhasil selamat. Seperti kesaksian Yesaya pada hari ini. Semua mata tertuju padanya. Raja-raja penguasa dunia mengatupkan mulutnya. Seperti kita sekarang menunjukkan hati kita pada salib itu. Dia menderita. Kita ingat, kita peringati kematiannya hari ini. Tapi dia tidak berakhir di kematian. Salib itu ternyata bukan hanya salib yang menyimbolkan kematian, tapi salib itu simbol kemenangan dan keselamatan. Amin. Martang yang bahita. Mauliate dot puji-pujian ma Tuhan di sobahon rohanami todupan muali Tuhan Jehovah manami para si roha pardinggan basa di bagasan Yesus Kristus si paluai. Nahuingot ami do ali Tuhan hari hama matema pala sadarion di tahun ho isa hisak siksaan rehe-rehe holan laho humokop hami. Mate tarsilak ko ali Tuhan laho manisa dosa nami paluaho kami sian huaso ni dosa dohot hamatean. Atong say gorgahom mabagas tu rohanami biyali Tuhan, asa panaonom mi toktong suan di bagasan rohanami, asa toktong huingot hami pakokop mudi hami, imanat lampatoguhon haporsyaon nami, asa gabi halak Kristen na setia hami si hutoko di bagasan ngulunami si ganupari. Atong ali Tuhan mau liate si tutu marohanami tutu, tungpe di tauko hamatean gabi taruli hanguluad dohami hinorhon ni pakkokopon mi. Atong toktong mapujion nami guarmu mau liate rohanami di hali Tuhan. Ramoti jala pasu-pasu mahami sude ruas ni huriam di HKBP Serpong. Akaposo-poso da anak remaja nama gudang nama tua sahat rodiakana lanjut usia. Asa sadarion ali Tuhan marhiti hatam nabadia marhiti parningotan diari hama matemon ali Tuhan toktong togu bahkan lam togu haporsyaon nami mangihutoko asa margugu hami maddalani ngulunami siganupari mauliate madiholi Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahatma piliata jalata puji matuhata marhite buku ede nomor 87 ayat sada dohotudutna nalao do biru-birui.
lade jala tapasonang marohatta asata jalo ulaun nabadia. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 152 ayat sada Yesus nama morsan. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ate muna, dohot roha muna marhiti-hiti Jesus Kristus. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banwa gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangak kami yang non parpadanan na badiai, lehon matod di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargogoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Tay-tayti rohanami asa lam malungun hami tuban wagidjang, asa say masihol hami paimahon haroroni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kita kanaong pinarhamaol ni debata, ita sakap do nuaeng mangaton parpadanan na badiay, dibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon na badia, asa unang honauhum manangise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jalaman namanol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jalanan na manopoti dosana, jalan na porsea dihasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohot marulaw na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedi dati mardusa. Tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mula mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Atong sonari tatakasi majolo rohat tabe, alusi hamuma suku-sukunon rimma hamu jongjong. Di parhatutu rohamdo halak pardo sahosian hatu tubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu rohamdo dok ma olo. Namarsa doroham ala ni dusami, jala dipangi doroham naeng malua ho nuaeng sian dusam, molo songoni roham dok ma olo. Di parhatutu rohamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa, ibana naung mate dohot mula mangulu humokopho, mamorsan jala manesa dusam, molo songoni di parhatutu roham do maolo.
Olo. Naulo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni naulo doho mardenggan dohot hala na mangarsahiho. Jala naulo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sisaun ni debata sude dosam. Molo songoni roham dok ma olo. Olo. Atong tapau du bema rohatta jala tatopo tima sude dosatta ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jut hulau si hami patikmu. Tama doho na uhummu hami nuaeng dohot sugut. Molo balos sonommu tuhami. Hobar tu pabahenan nami i. Alay alani godang niya si dot holong ni roham dohot alani pabahenan nami i. Anak alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop hami, ala nido ubay na hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jalalehon tod di porbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamuak ka na manopot idusa muna jala na mauwas dia sini rohani debata say sahat matuhamu na hinaporsyaan muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus hudo matuhamu posma rohamuna nung nga sesa sa luhut dosa muna marhite-hite guarni debata ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amen. Alea manamin na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Tesa madusa nami, songon panisa nami, di dosa di dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon, dohot haguguon, ro dihasangapon sa liling nililing na. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 153 ayat 1 dohot ayat 2. Udul mahamu. Atong saunari tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lao padirihon parpadanan na badiay.
Buat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai ujutar jehe ibana dok mama uliate ponggoli mai parlehon matuak kasianna dok jalo hamuma jala pangan ma jagiku doina nilehot tuhamatian tumokop kamu baik kamu ma songoni bahen parning otamuna jauh. Sunda sidamangan dibuat ma panginumani dok ma mauliate dok ma tunasida kalau hamuma sude ma hamuma minum siani dia panginumanon padan naik baru maon marhite hite darhu nani usehon aku bahen hase sani dosamu saya baik kamu ma songoni bahen parni motamuna jauh. Atong romahamu nungarade sude dai jala-jalo hamuma dengan bahasa ni debata. Enggak ada basa-basa. Tidak Tuhan Yesus Kristus.
Hidup Tuhan Hatta Yesus.
Kita pendeta. persiapkan gedung jemaat 445.
Kita boleh persiapkan dari PKJ 241. Pak, ku tahu kan dari esok. 24. Nomor 8. dan keluh di negeri sedang pelangi, kita akan berdoa. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Kita boleh persiapkan dari buku ND nomor 213. Bungso nang roh aku. 213. Tahu ini kok gitu ya? Sukanya.
Sonang iman Yesus di Kita persiapkan dari Kidung Jemaat 363. Nomor 1. 363. Musik.
Kita bernyanyi dari buku ND 539. Sai hutakam do Tuhanku, sai masih horohaki, diharoroni Tuhanku, somonani donai, sai marungan holomo. Musik. Lasni roh hadang hapala, domanggo hiro haki, rung bineke soarana, dinaro tuhakai, sai mardongan olomo. Musik. Sai radi ale tudi agam panjong nai, sai tulangi tan manomu, kodi Yesus Tuhani, sai mardongan ologo. Orion managamo,
Kita kembali bernyanyi dari PKJ 241. Ya, nomor 8 itu ya. Takut akan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surya ku harapkan, karena surya kan lenyap. Tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini nama Tuhan yang benar. Musik. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nyaman beriawan. Di sana lapang abadi, tiada tangis dan keluh. Di negeri seberang pelangi, kita takkan berteduh. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Kita akan tutup dengan buku Enden nomor 213. Duk sonang raku lagi. Iya, 213 nomor 14. Iya, duk sonang.
Mohon amang-inang sambil kita menunggu, tetap kita jaga prokes. Mohon semua tetap memakai masker. Terima kasih. nyanyikan ayat 1.
puji matuhatta marede hita sian buku ede nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2 puji hamu Jehovah tutu. Laos jongjong mahita saluna. Tuhan debata ale todiku jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalaunang tung halupahot dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata, lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibait tuhita hobar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tu hajahatotta. Tongona sini roha ni amama tu akayana konna do asini roha ni Tuhan debata, diakka namak kabiari ibana. Nunga takas di patuduhot debata holong ni rohanai tu hita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililingna. Sai pujiokku do Tuhan debata. Amin. Sai barita honokku do akka dengan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah. Ai ido natama marningot sudena binain ni Jehovah tuhita. Dohot ala ni godang ni dengan ni basana tu pinopar ni Israel. Nabinahen na tu nasida hobar tu akka asini rohana dohot tu godang ni denggan ni basanai. Alani tau kuhon mahamamate ni Tuhan Yesus gabe hanguluan dihita. Alani tapuji ma Tuhan ta Yesus Kristus. Jala gabe golu namar panidangion ibana mahita di bagasan ngolu siganuk ari. Songon nani dokni akalet nani. Dipuji ma debata ni nama tutudo halak natigo roha doon. Pasahat madalan mutu Jehovah jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati goranmu songon hatiuron dohot hapit toromi songon tikos niari. Tapasahat mapiliatta tu harajaon ni debata martangiang mahita. Ale debata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gua bewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon.
patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung ngapatar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doi sian holong ni rohan ni amama dohot inaina diak kayanakon na. Tung na so tartibang do godang dohot arga ni silehon-lehon mu dihami. Ayanak mu na sa sadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan isa-hisak dohot pastap-pastap. Gabi tarpajalibana jala tuhamatean humokop hami. Mauliate marohanami, ala naung sae utang nami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean, dohot sian gomgoman ni sibulis. Ala ni pujion nami magoarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho, jala pujion nami mahoro di saleleng ni leleng na. Tay tatap mahuriam na hinokopmu, jala na pinapungumi. Tay pahot madihami hasesaan ni dosa dohot dame na pinatupami. Tay paiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuan ho hami tu banua gijang pasaur hon hami tuakka na badiai. Say bunu jala parsilakon majol mana buruki dohot sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijangi. Upasat hami madiri nami tuho jala huleok kami rohanami baheningananmu ala naung dihokop ho hami. Dihoma hami, jala homa dihami, sayunang loas hami sirang sian ho, dongani mahami, jala say saur maho tuhami, say patugu maha porsyaon nami tuho, asa hot lakka nami ro di ujung ni hamateani, teramoti maakaruasmu na mamaritahon holong ni roham, dohot dalan naong pinatupami, atong manang mangolu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohot Raja nami. Saya si maroham, ingot mahami di hasangapon mi, jalaboam mahami tu hasonangan, na dilabung ni debata. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, te sama dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur hon ma damena tutodim. Musik aja, musik aja lah, udah capek. Mana nyarinya tahu? Nomor? 6? Berapa? Oh, masih nal-nal. Kenapa masih nal? Ya, aku tahu aja, itu aja.